Ina ng sanlibutan, hayaang maglaro sa buhanginan. Hayaan mong ako'y humimlay sa iyong tabi, tila isang batang nagpapasaklolo. Mahal na ina ng biyaya, bawiin niya ring dusa't kalungkutan. Hayaan mong ako'y mapuno ng iyong ngiti, ang iyong kalinga'y sa akin nananahan. Pinagpala ka aming ina, napupuno ka ng biyaya. Dinggin ang samo ng buong mundo, itong nararanas ay bawiin mo. Ikaw ang ina ng sandaigdigan, hawiin niya ring pangamba't kahirapan. Kasabay ng samo'y yakapin mo ako, sa iyong pagyakap ay di na mabibigo. Pinagpala ka aming ina, napupuno ka ng biyaya. Dinggin ang samo ng buong mundo, itong nararanas ay bawiin. Ina nang sanlibutan. Hayaang maglaro sa buhanginan. Hayaan mong ako'y humimlay sa iyong tabi, tila isang batang nagpapasaklolo. Mahal na ina ng biyaya, bawiin ya ring dusa't kalungkutan. Hayaan mong ako'y mapuno ng iyong ngiti, ang iyong kalinga'y sa akin nananahan. Pinagpala ka aming ina, napupuno ka ng biyaya. Dinggin ang samo ng buong mundo, itong nararanasa'y bawiin mo. Ikaw ang ina ng sandaigdigan. Hawiin ya ring pangamba't kahirapan. Kasabay ng samo'y yakapin mo ako, sa iyong pagyakap ay di na mabibigo. Pinagpala ka aming ina, napupuno ka ng biyaya. Dinggin ang samo ng buong mundo, itong nararanasa'y bawiin mo. Ini ang tayong anak ni Maria, ibuhos ya ring pagmamahal sa amin, bawiin ya ring dusa't kalungkutan, biyaya mo'y wagas kailanman. Pinagpala ka aming ina, napupuno ka ng biyaya. Dinggin ang samo ng buong mundo, itong nararanasa'y bawiin mo. Ikaw ang ina ng sanlibutan. Hayaang maglaro sa buhanginan. Hayaan mong ako'y humimlay sa iyong tabi, tila isang batang nagpapasaklolo. Mahal na ina ng biyaya, bawiin niya ring dusa, kalungkutan. Hayaan mong ako'y mapuno ng iyong ngiti, ang iyong kalinga'y sa akin nananahan. Pinagpala ka aming ina, napupuno ka ng biyaya. Dinggin ang samo ng buong mundo, itong nararanas ay bawiin mo. Ikaw ang ina ng sandaigdigan. Hawiin niya ring pangamba't kahirapan. Kasabay ng samo'y yakapin mo ako, sa iyong pagyakap ay di na mabibigo. Pinagpala ka aming ina, napupuno ka ng biyaya. Dinggin ang samo ng buong mundo, itong nararanas ay bawiin mo. Santisimo king sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni't kapilan man. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya dang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni't kapilan man. Korona ning pakalulu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampon king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, Jesucristong Ginu tamu. Pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti bang mukum karing mabie ampong karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan, ampo king bie alang angga. Amen. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ning pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan at kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampon ing pangaDios ning lusung kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. Ay pamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, Ing kaladua ampon ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampon ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, daraun ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua ampon ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupayang tutu, Santung alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupayang tutu, Santung alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupayang tutu, Santung alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Jesus, Ari ning pakalulu. Keka ke manalig. Talakad tamu. Espiritu, manatili ka king pusu ku, ing grasya mu pakalulu, katmuan me ing pusu ku, katmuan me ing pusu ku. O tala, matula mi, a babie na ning Dios kekami, sibul ning lugud at ning bie, papagbanalan mu kami, papagbanalan mu kami. Kapurian Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampo king labuad. Sasalpantaya na ku man king Anak nang bugtung, i Jesucristo, ing Ginu tamu. Pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Ibait ya kang Santa Mariang Birhen. Linasa ya lalam nang upaya Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua. Makalukluk ya wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubli rang mie ding awan, ampo king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ding misterios king lungkut. Ing mumunang misterio king lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sablang marok. Ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu sa pu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong Dibinu, Sakramento. O Sakramento, sablang puri't pasalamat bibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu. Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ding kaduang misteryo king lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong Kabanal-banalan. O Sakramentong Dibino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing katlung misteryo ning lungkut, ing pangakorona nang suksuk Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ing patawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong dibinu. Sablang puri't pasalamat, mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kapat misteryo king lungkut, ing pamamusa nang Jesus king krus. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Ioli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong divino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing kalimang misteryo king lungkut, ing pangamate nang Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong dibinu. Sablang puri't pasalamat, mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning kapayapan. Panalangin mu kami. Talakad tamu. Spes nostra salve. Ad declamamus exules filii Evae, ad te suspiramus gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Siklaud tamu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, ba mi nga pangaintuliran na bangnan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, kalam na kekami ing ablas ning bie alang angga. Datang mi sa pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantusantusan a Rosario ning Birhen Maria. Apakirasan mi sang daptan ning kalamnan da at layun kamtan ing pangaku ra. King uli na ning Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para king Santo Papa. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ring ligaya ibat king kamulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu pa king pamakiramdam king mensahe na ning Indu tamu para king kaduang aldo, munta tamu pu king page 21. Malapit king pusu ku ing panalangin. Bakit e mu isulat ing sablang bage a ipabalu ku king pusu mu? Sasabian mu kaku king deting bage, binalang maselan, binalang masampat. Dapot misan a aldo, sukat mipabalu nung nu anti ing lugud ku keka, at nung nu la anti karagul a bage ring pepasari ku keka. At iti pauli na mu ning ika dinaun mung lubus ing kelan mung akarapat king pusu ku. Isane mu ing kekang sarili king dakurak mu, king pangatapus mu king lele. King e ra pamaintindi ning pamigalang keka. Kamistilan king iti marapat keka. At potang daramdaman mung mag-alsa ya ing lub mu kaniti, at malaus mung asasabi king sarili mu, Bakit? Iti yata makatuliran. Sukat kung italakad ing matulid ku, agad-agad mung ipakibat. Lisya ka king arapan ku, Satanas. E ke wari sukat aldukan ing kalis a sidya ning Ibpa para kanaku? Masisipit na ku king panaun. Ding pinandit ning pamamupus, milalapit na la. At sukat mung iganap mabilis anggang malyari ing obrang peniwala ku keka. Ing kilusan da ring pari ku, aku mismu ing sumaup keka, busal ning maragul mung kaynan. Dapot inggil keka, manatili ka king balang pinandit malapit king pusu ku, king pamanalangin. Dinan mu kung dalan makapagobrang lakwas busal ning bie mu. Pigunaman taya pu king mapilan a pinandit ing dimdam. Magbalik tamu pu king page 10, siklod tamu pu. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. Birhen ning Fatima, Indu ning pakalulu, Reyna ning banua't yatu, pagsakdalan ding makasalanan, ikaming makayanib king kilusan Mariano, tatagulaling mi ing kekaming sarasarili king makapasubaling paralan king kekang kalinis-linisan a pusu. Kapamilatan na niting dapat a pamagtagulaling, magnasa kaming mibie-bie kayabe mu at kapamilatan mu, agpang karing katungkulan a inaku mi inyang mitagulaling kami king kekaming pangabinyag, ipangaku mi mu naman ing gawan mi karing kekaming sarili ing pamagbalik lub a tutunang aduan ning Ebanghelyo. Pamagbalik lub a mitimawa kekami king nanumang pangapakat karing sarili mi, ampon karing malalaguang pamakipag-ugnayan king yatu, ban kanita kalupa mu, atyu kami bukud mung para tupad king kaburian ning Ibpa. At ngening tatantu kaming ipanibala mi keka, o Imang tutung mayumu at mapamakalulu, ing kekaming bie ampon ing kekaming pangakristianu, ban kanita gamitan mu, agpang king kekang tangka ning kaligtasan. Kaniting oras na ning pamagdesisyun a tutung maragul a ulaga para king yatu, mangaku kaming mibie-bie agpang karing kekang kapagnasan, lalu na karetang makapatungkul king pamibayu king espiritu ning pamanalangin ampon pamagpenitensya, ing taimtim a pamakiagum king kapagmasusyan king Eukaristia, ampon king dapat na ning apostolado, ing aldo-aldo pamagrosaryo, ampon ing pamibie-bie maluka, antimo ing aduan ning Ebanghelyo, ban maging mayap a alimbawa para karing sabla, inggil king pamanupad karing utus ning Dios, ampo king pamagsane karing kayapan Kristiano, lalung-lalu na ing kalinisan. Ipangaku mi mu naman keka ing pamakisanmetung king Santo Papa, karing obispos, ampon karing kekaming pari, ban kanita makapitangka kaming sabagal king susulung a pamaglaban king magisterium o upaya ning Papa a babie panganib king mismung pundasyun na ning Iglesia. Lalam ning kekang pamaniwala, bisa kaming maging apostoles na niting tutung kailangan a pamisanmetung king pamanalangin ampon pamaglugud king Papa, at ngeni aduan mi para keka ing makapasubali mung pamanlualu. At katataulian, angga mu ring agyu mi, ipangaku mi nang tairan mi la retang kaladuang atatagpuan mi, ban ibayu ra ing karelang debosyun keka, king kamalayan ming ing ateismo papasari na. Ing pangalasak na ning kasalpantayanan karing dakal a talasalpantaya, at linub na king banal nang templo ning Dios, ing kaumisan at kalapastanganan. At makanyan mu naman, ing dewakan ampon kasalanan, lalung kakalat king mabilug a yatu. Magmasikan kami lub, iyatas mi la ring kekaming panimanman, king mitmung kapanaligan keka. O Ima nang Jesus, a kekaming mapamakalulu at mayupayang Ima, layun aduan ming pasibayu at panenayan manibat keka ing kaligtasan da ring sablang anak mu, O mapamakalulu, O malugud, O Birhen Mariang mayumu. Amen. Talakad tamu pu para king kaduang aldo, nobenaryo parangal king Indu ning Divina Gracia. Nga mu na keti, O Espiritu Santo, aktangan mong sala ding pusu da ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu at malalang ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, a king sala ning Espiritu Santo, tiru mu la ding pusu da ring mapamintu keka. Ilugud mu kekami king pabiasnan na ke sa niting mesabing Espiritu, ba ming akilala ing tapat at matulid, at numabang kabang kaba king keka pamakitutula, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Yan na sa pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, makirapat manggang timbus kaku. Sisisian ku manggang pagdigdilan, masakit king lub ku ing sablang salang depat ku. Uling ikang Dios kung lakwas kaluguran. Manga palalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe, king e na ku miyuman paliwas, manga mikasala keka. Nung saupan mu ku king mal a grasya mu, ampong lisian kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu na ku mang makonfesar, ampong tutuntunan ku ing sablang utus at parusa ning Padreng kalili mu. King sablang kasalanan a depat ku, ibat king aldo ngeni, yayawad kung patawaran, uli ning pamailasa at pangamate mu king krus. Yanasa. Panalangin aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miriktan kasalanan a ibat na ketang kamumulan, a kisap malinang kang alang ditmang dungis. O maligayang Birhen a mitmu king grasya, Indu ning kakung Dios at Reyna da ring angheles at santos, king mitmung kapakumbaban pupugayan da ka pu at kagalangan, anting Indu ning mengabus kaku, at king bista man Dios ya, tiru na ku king masampat nang alimbawa, ban malsinta, gumalang, ampon magdaun lubus keka. Uli niti, ipanigapu ku pu keka ing pagdalitan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting nobena. Ika pin, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungan ding palpikasalang sisisi. At king uli niti matulid pin bina ing payampun kung dumurup keka. Ampat ikang Indu ning pakalulu, e mu malyaring e lunusan iting kalukahan ku. Ika pu kaybat nang Jesus ing matibe kung kapanaligan, uyab na nita, e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Paintulutan mu ku pung matungge anak mu, ban king lubus a kapanaligan a igkas ku keka. O Maria, patangal mu sa pu kaku ing pangaindu mu. Yanasa. Talakad tamu. Maria, alang dungis, alang muna, mepili pa, yuwi pa, Ikeng pakaluluan, anwanu mu ke sa ituring galang, saupan mu kami angga king kabilang. Damdaman ku sana ing kekeng dalu, lawan mu iti yatu kilpakan mu. Iya, iya, o, gamat mu kekami ngan, Mariang alang lungis, Indu ning Dios. Panalangin ning kabanal-banalan a Birhen Maria ning Divina Gracia. O tune pibandian ning bie ampong alang nang sibul ning kegana-ganang grasya ning Dios. Mayupayang Reyna ning banua, kabanal-banalan a Maria, pauli ning pasabing kabanalan mu, meging makawili ka arap da ring mata ning Dios. Ika, pengaintuliran mu ing ipangagli me kilub ning atyan mung kalinis-linisan ing panibatan ning bie ampo ning kabud grasya, i Jesucristo. At ngening meging indu na ka ning Dios a mikatawan tau, milyari ka na maindu na ning metung ketawan a miligtas. O Indu ning grasya ampo ning bie, ning pakakalulu ampo ning kapatawaran, ilingus mu sa pu kaku deng mata mung makapakalulu. Lawan mu ku ing kapitan ku king tapat a pamakikaluguran king kaladua't katawan. Ilapit mu ka sana king tapat a pamakikaluguran king Dios. Pakiabut mu sa kaku ing kalam ning pamanatili angga king kakataulian. At ampat mung ika, O Maria, arapat mu ngan ing sabla arapan ning Ginu, pauli ning kekang panalangin. Paintulut mu sa pu king aku a pakakalulung dili, a pakirasan ku king ika sa ing kanakung makapasubaling patulunan. Gaduan tamu pu ngeni taimtim, king lub tamu ing grasyang kamisilan tamu. Pauli ning saup ning masikanan mung pamamilatan, bibitasan kung apakiabutan king divinung Anak mu ing anggang grasyang kamistilan ku. Ba keng asuyuan ing Dios king mitmung katapatan, king anggang sikanan ning kaladua ku't katawan, king anti kaniting paralan a papakit mu kanaku, ngeni ika ing kabud Indu ning Divina Gracia, at aku naman, ngeni ing apangintuliran ku ing grasyang manigapu keka. Kaybat ning banal a pamibie-bie keti king yatu, nabangan ke sa ing maligayang dake, a purian da ka karin banua, ya nasa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kasalanan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Kapurian king Birhen Maria. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka kayakitanan king dungis ning manang kasalanan. E ka kayakitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan ding ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Birhen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami, O Nuestra Señora de Gracia. Ba ming apangintuliran ing pangaku nang Jesucristo a Ginu mi. Manalangin tamu. Pigaganakan mu sa, O malugud a Birhen Maria, king kapilan man e pa meramdam king atin katau mu man karing e pa bilang a migsantung king kekang pakalulu. Manyawad king malmung pamanampun a sikwil mung e mu no sa lingapan. Aku king pamagnasa ku king anti keting kapanaligan, dururup ku pu keka, O Indung Birhen ding Birhenes, at agyamang makadamag ku king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku mu rin lalapit king malmung arapan, O Indu nang Jesus, E mu sa pu sasakwil iting pakakalulung karalungan ku, nune tingiran mu pung nayunan at damutan mu sa pung apianan, ya nasa. Talwing panalangin para king Santo Papa. O Dios a manibalat, sisiyasat karing sablang tau, balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mung i Santo Papa Francisco, a inalal mung pastol ning mabilug a kabinyagan. Pagamuan mi keka king luguran meng grasya, ba nong pakasangawan king amanu ampong pakalulu, king mayap nang alimbawa ding panibalan na, anggana king miras ya king sadsaran king bie alang angga. Kambe ra ding obehas a peniwala mu keya, ya nasa. Para king mabilug a Santa Iglesia at king kekatang parokya. O Dios, a santungan at tepangan mi, ampat mung ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampon pakalulu, lalung-lalu na ing parokya mi, manga ipanabang mu sa kekami iting kayadwanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Para karing pari at obispo. O lubus a mayupaya at alang anggang Dios, ikang mapagbanal king tau, kapamilatan ding obra ning Santa Iglesia, papanatilian mu sanang maging tapat ding sablang obispo at pari a mekibat king kekang aus. Ban dakal la pang mirasnan king kekang grasya, lugud at pakamal. Ikang tune saserdote ning kekang Iglesia, at ding paring penibalan mu king obra ning kaligtasan. Isundu mu sanang iubug king kekang mayap a alimbawa. Tune la sanang makasuyu, lalu na karing maluka at pakakalulu. Amen. Siklaud tamu pu. Tantum ergo sacramentum teneremus servi, et antiquum documentum novo sedat ritui, est fines sublimentum sensum effectui. Genitori, genitoque, causa jubilatio, salus honor virtus quoque sidet benedictio concedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Dinan mu kaming tinape ibat banua. Papanibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king meto ketawan, kimit mung kapanaligan papasiag mi iti king misteryo ning sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing bunga ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ipuri ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Mipuri ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ya ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ing e mananung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mu danung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Puri ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ya ing Dios karing kayang angeles ampon santos. O Sacramentus holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving, Thee every moment thine, Thee every moment thine. O Sacramentus holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving, Thee every moment thine, Thee every moment thine. Manatili tamu pung makasiklod. Panalangin kang San Miguel Arkanghel. O San Miguel Arkanghel, manualu ka sana kening pamakilaban mi. Antabayanan mu keng salang sintindewakan ning mapamirayang demonyo. Pagamamu mi keka king lupigan ne sana ning Dios, a ika prinsipi ring ehersitos ning banua, king upayang tinggap mu king Dios. Patulundungan ne king impyerno i Satanas, pati na ring aliwang mangarawak a espiritung luyun-luyun king yatu, at manintun king kasiran da ring kaladua. Amen. Amen. O San Miguel Arkanghel, ipanalangin mu kami. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mu para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili da king pamaglingap karing masakit. E mu la pabureng miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung bie at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Indu ning Divina Gracia. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. Santo Padre Pio. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu para king orasyun. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kang sambut kasta nga amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apigtuluy na abang na ning pengaku nang Jesucristo a Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristo, a Anak mu, uli na naman ing pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya na at pangasubling mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadyang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Magsadya tana pu ngeni para king banal a misa. Salamat pu. Ikaw ang ina ng sanlibutan. Mayap a gatpanapun pu ding intensiones para kaniting misa. Para king kapasalamatan da di Mr. and Mrs. John Irvin and Lovely Dungca, RJ, Gemma, Erwina, and Austin J. Calixtro, Mr. and Mrs. Jeremy and Ezekiel Joy Ellsworth and family, Dr. Joshua Elmer, Doktora Katrina and Josh Eli Dungca, GR Bank Credit Department, Doctor Jeffrey de la Cruz and family, Santa Maria Home Site Chapel Pastoral Council, Honorable Marjorie Sambo, Honorable Jerry Magsino, Honorable Noel Castro, Dwight Morales, Linda Laison and family, Luis Antonio and Michelle Laison and family, Catherine Elaine and Rafael Laison, Mary Joy Reyes and family, John Rem, Frances Grace, and Abdiel Luis Laison, Corazon Rodriguez, Karina and Danilo Suba, Mrs. Jazzy Bigol and family, Mrs. Nelia Canlas and family, Rodriguez and Laksing family, Normita Sanchez and family, John Paul Icasiano and family, Mr. and Mrs. Eduardo Ocampo and family, Mrs. Resita Serrano, Mr. and Mrs. Amor Chamson, Mrs. Corazon Catap and family, Nalo family, Linda Soliman Andres and family, Sir Avila and family, Regina Kiambao, Laksamana family, Don Manalo and family, Sonia Velasquez, Rachel Morales for her birthday, Joel and Mary Ann Ubaldo and family, Dan and Jeng Baluyut and family, Mrs. Lydia Viray and family, Mr. and Mrs. Joseph and Beng Pasamonte, Virgie Del Mundo, Aris Del Mundo, June and Susan Sarmiento, Magat Dungca family, Randy Lowell David, Efren and Arlene Timbang and family, Kent and Linda Generet and family, Joe Michael Enterprises, Uno and Hyuna Lagman and family, Andrea Garcia and family, Mr. and Mrs. Justin Montano and family, Remedios Concepcion Garcia, Mr. and Mrs. James and Ena Concepcion, Eunice Diaz, Mrs. Tony Rose Dizon, Lauro Tanglao, Lagman and Guevara family, Normita Concepcion, Marites Climacosa and family, Mr. and Mrs. Joseph Rivera, Mr. Rustico Sanchez and family, Nilo Ocampo, Mr. and Mrs. Ernesto Peña, Engineer and Mrs. Joven Rivera and family, RC Canlas, Alan and Lenny Madlambayan and family, Eller and Malu Madlambayan and family, Ian, Beck, Naira and Norma Madlambayan, Stradin Del Rosario, Elvira Ponsalan Machuca and family, Mr. and Mrs. Jovenal Sanchez and family, Mrs. Concepcion Madlambayan and family, Flor Torres and family, Peter and Abby Flores and family, Mading Tuazon and family, Rodin Madlambayan and family, Mr. and Mrs. Carlos Simbol and family, Vernon Baldemor and family, Dolores Legaspi and family, Blesma Perez and family, Roel and Tess Carangyan and family, Mel Ignacio and family, Rani and Vines Abelia and family, Mrs. Rowena Basa Paras and family, Rosita Pascual and family, Jose and Rosario Gonzalez, Mariette Day and family, Nico Mejia, Dr. and Mrs. Norberto Yumul and family, Peter and Lita Lorenzo and family, Manugid family, Doktora Marilyn Due Angeles, Mr. Salvador and Nida Manliklik and family, Dr. Dennis and Emeline Soliman Black, Mrs. Marilu Dizon and family, Mrs. Zenaida Santos, Omar and Jacqueline Arcilia Valmoria and family, Mr. and Mrs. Romel Bondalian and family, Mr. and Mrs. Joel Mendoza and family, Sanchez Adriano family, Teresita Atencion and family, Evan Reb Paras David De Carpio, Mr. and Mrs. Eduardo Lapera, Alex Bulan and family, Arnel and Gloria Soto and family, Rem and Yolanda Aquino and family, Dolor Mangalino, Lenny Haka, Priscilla Peña and family, Ryan and Grace Garcia and family, Cherry Manalo and family, Myla Mangalino and family, Sanjin and Marilyn Lagman, Pimentel and Cabrera family, Mr. Angelito Cabrera and family, Mrs. Carmela Pimentel and family, Mr. Alvin and Beth Cruz and family, Mr. Jeff and Joanne Concepcion and family, Mr. Andy Tua and family, Mr. Ramil Dizon and family, Ronaldo Paginto and family, Mr. and Mrs. Elgin Lustado and family, Mr. and Mrs. Noel Kasupanan and family, Hiana Serrano for her birthday, Aris and Lita Kasupanan and family, Benny and Belinda Laison and family, Teresita Ursal Vita, Mirna Bamba and family, Mr. and Mrs. Rosel Dizon and family, Pen and Lizzie Arenillo and family, Karina and Danilo Suba, Corazon Rodriguez, Lina Layug, GR Bank Mabalacat Branch, Paho family, David Cruz family, Mirna Kasupanan and family, Madel Ebitner, Mr. and Mrs. Domingo Kasupanan and family, Bok and Evelyn Tiglao and family, Concha Rodrillo, Eugene Manaloto, Mrs. Ofelia Dizon and family, Adriano family, Mr. and Mrs. Armando David and family, Charlene and Darwin Andres and family, Rowena Chongson and family, Rochelle Magat for her birthday, Angel Gueco Concepcion and family, Amy and Bert Pangilinan and family, Mary Jingle Lansangan and family, Ray Reyno for his birthday, Ernesto and Lorna Manarang and family, Mr. and Mrs. Renny Tongyo and family, Mr. and Mrs. Mario Tiglao, Sherry Aquino and family, Mr. and Mrs. Bernardo Hoxon and family, Mr. and Mrs. Manuel Magat and family, Mr. and Mrs. Antonio Medina and family, Ramil and Joanne Sanguyo and family, Jun Sanguyo, Pablo Tolentino, Rosario Camacho Nowarin for her birthday, Amada Tuazon and family, Mr. and Mrs. Gerald Tongol and family, Mr. and Mrs. Ronald Tuazon and family, Mr. and Mrs. Rex Vergel Tuazon and family, Mr. and Mrs. Julio Cesar Anicete and family, Mr. and Mrs. Rodolfo Feliciano and family, Mr. and Mrs. Bienvenido Cabrera and family, Mr. and Mrs. Corazon Gotchanco and family, Mr. and Mrs. Brian De Jesus and family, Don Teodoro V. Santos Institute Administration and teachers, Gloria and Goido Tuazon, Mr. and Mrs. Jason Ryan De Leon, Marisa Scocio, Mangilit family, Frances, Diane, and Romel Pedrinia, Rosalinda Mercado, at Lubola Chapel Pastoral Council, Carmen Aliera and family, Reggie and Joanne Punsalan and family, Mr. and Mrs. Philip Repato and family, Annette Morales and family, Dominador and Didi Sanchez and family, Canding Briones and family, Jameson Drake Garcia for his birthday, Kate Nicole Garcia for her birthday, Eddie and Gay Angeles and family, Roy Christian Ignacio, Manny and Nena Siopongco, Deng Hoxon and family, Ruben Nieves Ong and family, Jeric Buncio for his birthday, Mary Ann Nucup, Jonathan Tamayo, Mr. and Mrs. Margosite Nukup and family, Angelita Luwat and family, Nick Tiglao and family, Erlinda Talusan Dizon and family, Krisha May Kapuli for her birthday, Amelia Quito, Perlita Soriano and family, Benjamin Macam and family, Roseler Liwanag for his birthday, San Joaquin Choir, Honorable Cherry Manalo. Para king special intentions da di Liam Raven, Luan Raven, Liana Eloise Dungca, Jonah Elijah Dungca, Mrs. Luz Biminda P. Dungca and family, Bonifacio Laizon, Allen and Alice Magat, Carmelita Torres for speedy recovery, Mary Christine and Jason Ozayeta and family, Gurmesinda del Carmen, complete healing, Dizon Marcelo family, Carlo Remigio Madlambayan, complete healing, Arnold and Susan Bongato and family, Tita de la Cruz and family, Damian Soriano, Due Lumpay family, Gonzales Kayanan family, Nico de Guzman, Evelyn Candelaria and family, Rodel Dalida and Beltran Calabano, Monchi and Hermelin Ponceran and family, Nenita Martinez, complete healing, Allen and Alice Magat, Rufa Turla, Chris and Sonia Madlambayan, complete healing, Danny and Beth Delaney, Donida Dizon Morales, Edwin and Juliet Sanchez, Howie and Ira Lane Lau and family, Alma Malyari and family, Betty Lou Sanchez, Maning and Nida Cruz, Ryan, Lai, Ethan and Dos Cruz, Mario Venzon, Ian Joseph Calma, complete healing, Romeo de Jesus and family, Mary Ann Morales, Dominador and Didi Sanchez and family, Leng Magtoto and family, Mia Ingrid Osmilio, Tony Simpson and family, Amy and Stanley Simpson and family, Francis Dominic Del Rosario, Rene Nino Del Rosario and family, Maria Ana Virginia Tyros, Angelo Gabriel Hoxon, Reynel and Joyce Bungay, Marciana and Renato Tungul, complete healing, Maria Teresa Medina Panganiban, complete healing. Para karing maldang kaladua, lalung-lalu na di Pascual and Juanita, Elmer, Bobby and Liza, Villamor and Loreta, Roman and Segunda, Romulo and Maria, Juan and Amelia, Bernard, Anthony and Belen, Celestino, Maria, Vicente Jr., Danilo, Roberto, Artemio, Virginia, Narciso, Pasita, Crescencio, Esther and Ernesto Sr., Elias, Antonio Sr., Domingo, Ramon, Gunner, Rolando, Vernito, JB Christ, Ciriaco, Lourdes, Arcadio Sr. and Leonora, Remigio, Wilfredo and Dominga, Leopoldo and Anita, Ricarte, Erasto and Marites, Christopher and Renato, Felicitas and Brigido, Victor and Rosalina, Eduardo, Marcelo, Pablo and Maria, Pablo and Candida, Conrado and Conchita, Rudy, Luz, Eliseo, Belen, Eliseo Jr., Luciano and Teresita, Jose and Paz, Libertado and Leticia, Juanito and Marcelina, Ponciano and Lolita, Pacifica and Policarpio, Jose, Afric, Juan, July, Romeo, Ruth, Maria, Sosimo, Pasencia, Violeta and Celestino, Marino, Perla, Benito, Amada, Pedro, Noel, Rizaldo, Godofredo, Omar, Margarita, Choi, Lorenzo, Anastasio and Loreta, Renato, Ernesto, Iraida, Marquita, Buenaventura and Avelina, Eduardo, Godofreda, Enrique, Remilando Sr., Benjamin, Tess, Teresita and Juanito Sr., Armando and Teresita, Maribeth, Purificacion, Potenciana and Pedro, Cecilia and Anselmo, Pacifico, Domingo, Bienvenido and Florentina, Diogenes and Mary Ann, Amado, Reynaldo, Juan and Alejandro, Noel and Corazon, Leonila, Noel Jr., Eduardo, Veronica, Larry, Arsenia, Rodante, Sonny, Velarde, Altagracia, Ludivina, Rosa and Rogelio, Angelo and Lita, Celestino and Maria, Vicente Jr., Danilo, Roberto, Elias and Natalia, Jose, Maria, Rosalina, Lucia, Consolacion and Dominador, Renato and Norbert, Arnel, Arsenio, Angelo, Alfredo, Elena, Ubaldo and Dionisia, Celestino, Ponciano and Belen, Vicente, Rosita, Policarpio, Florencio Jr., Teresita, Zenaida, Alejandro, Ana, Leandro, Rotilio, Alfredo Sr., Simplicia, Alfredo Jr., Amelia, Joseph, Lilia, Gregorio, Ricardo and Aurora, Arnel, Sheila, Joy, Antonio, Jose, Joseph, Dominga, Esperanza, Juliana, Maria, Rafael, Porferia, Jesus and Anita, Spencer, Vicente, Agapito, Angela, Amelia, Juan and Felisa, Wilfrido, Araceli, Claudio, Jerry, Letty, Felix, Celso, Angelito, Luis and Ofelia, Celso, Ramon, Maria Consuelo, Carlos, Severa, Franco, Wilfredo and Carlos, Esmeralda, Frank and Aurima, Magdalena, Juanito, Edgardo, Salud, Anselmo and Rosalina, Olimpia, Paterno, Restituto, Anacleta, Emilio, Laniel, Aurima Joy, Wilfredo, Franeo, Pablo, Cipriana, Dennis, Angelo, Ruben Jr., Olivia, Clemente, Carla, Marquita, Jose and Dominga, Concepcion, Ireneo, Genaro, Josefa, Orlando Sr., Eduardo and Elena, Clemente and Maria, Delia, Ernesto, Jose, Carmelita, Ricardo and Potenciana, Alejandro and Asuncion, Jose Ramir and Rosemary, Franquilito and Kenny, Monsignor Felicito, Rain, Ciriaco Jr., at ding anggang maldang kaladua king purgatoryo. Ang kapatad kang Kristo, atsu tana pu ngeni king katlu nang Domingo ning karaniwan a panaun, pagmasusyan taya naman pu ing kapiesta ning pamagbayu nang San Pablo, at antimurin atsu tana pu king kadua nang aldo ning misa nobenaryo para king pamagsadya tamu king kapiesta ning patulunan tamung Indu ning Divina Gracia. Panamdaman taya ing banal nang presensya ning Ginu busal tamu, at ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung karing panalangin at pamagkanta. Ding sponsors kaniting misa, Honorable Marcos Jun Castro, Honorable Niño Reynan de los Reyes, Elvira Ponsalan Machuca, Breath of God Charismatic, Tabun Chapel Pastoral Council, at Lubola Chapel Pastoral Council, Northville 16 Chapel Pastoral Council, Mama Titang Chapel Pastoral Council. Kambe da ring koro, makiabe ta pu king pamagkanta king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum na ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, king aldo iti, pagmasusyan taya pu ing kafiesta na ning pamagbayu nang San Pablo, o itang ausan tamung conversion of Saint Paul. Ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, isipan tala ring kasalanan tamu, pagsisian tala, at panyawad talang tawad king Ginung Dios. Iyagkas ta ngening miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku. King Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, tiru me ing ebanghelyo king mabilug a yatu, kapamilatan ning pamanaral nang Pablong kekang apostol. Ike sanang magmasusi kaniting konbersyun na king kasalpantayanan, atukyan mi ya king pamanatad nang patutu king kekang katutuan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-aring kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat ding Apostol. I Pablo, sinabi na karing tau, Metung kung Judio, mibait ku king Tarso ning Sicilia. Dapot meragul ke keti Jerusalem at meging estudianti na kung Gamaliel. Dinalan ku king maigpit a pamagsane king batas da ring kekatamung pipumpunan, at meging tapat ku king Dios, antimo nung makananu kayung tapat ikayung atyu ngeni keti. Ligalig ku la at pemate ring taung tutuntun king dalan a iti. Pindakap ku la babai at lalaki at pepasukul. Ing matas a saserdote at ing kabilugan a konsehu, apatunayan da king manyabi kung katutuan. Tinanggap kung kasulatan karela para karing kapatad a Judio karin Damasco. Inya, miparas ku karin ban pandakpan ku la ring taung deti, at ibalik ku lang makagapus keti Jerusalem balang mangaparusan. Kabang maglakbe ku at milalapit na karin Damasco, bantang kaugtuan aldo, ing metung a maslag a sala ibat banua, kinislap bigla king makapadurut kanaku. Menabu ku king gabun at dimdam ke ing metung a siwala. Nganang magsalita kanaku, "Saulo, Saulo, bakit liligaligan mu ku?" "Ninu ika, Ginu?" ngakung kinutang. "Aku i Jesus ning Nazaret. Aku ing kekang liligaligan," nganang mekibat kanaku. Ikit da ring taung kayabe ku ing sala, dapot e ra dimdam ing siwala nitang magsalita kanaku. Kitang ku pa, "Nanu ing sukat kung daptan, Ginu?" Ngana ning Ginu kanaku, "Mibangun ka at malaus kang lungub Damasco, at karin sabian da keka ing sablang telaga ning Dios para daptan mu." Mebulag ku king maslag a sala, inya tinaid da ku gamat ding kayabe ku at tiki ra kung linub Damasco. Ating metung a taung milagyuan Ananias. Metung yang taung relihiyosu a tutupad king kekatamung batas at tutu reng gagalangan ding sablang Judio a manuknangan karin Damasco. Pintalan na ku at lepitan, "Kapatad a Saulo, manakit kang pasibayu. At kanita mu rin, menakit kung pasibayu, at linawe ku keya. Ngana kanaku, ing Dios da ring kekatamung pipumpunan, pinili na kang makakilala king keyang kaburian, makakit king banal nang talasuyu, at damdaman meng magsalita king sarili nang siwala. Uling maging metung kang talapatutu na, ban ipamalita mu karing sablang tau ing kekang ikit at dimdam. Inya ngeni, nanu pa ing panayan mu? Mibangun ka at pabinyag ka, at maos la ring kekang kasalanan king kapamilatan ning pamanyaus mi king keyang lagyu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Ikayung sablang bansa, ing Ginu purian ye sa. Purian ye ikayung sablang tau keti king yatu. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Uling maragul ing lugud na kekata ngan, at ing keyang katapatan manatili king kapilan pa man. Munta ko king mabilug a yatu at panaral ye ing mayap a balita. Aku ing memili kekayung ibat king yatu, ngana ning Ginu, ban lumwal at pasipamunga karing bungang manatili. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Pepakit ya i Jesus karing 11 at sinabi na karela, Munta kayu king mabilug a yatu at ipanaral ye ing mayap a balita karing sablang tau. Ing ninumang maniwala at pabinyag, miligtas ya. Dapot ing ninumang e maniwala, miparusan ya. Karetang maniwala, mayakit la reting mayupayang tanda. King lagyu ku, makapalwal lang demonyo, makapanyabi lang aliwang amanu, agyang talnan da la ring ubingan o makainum lang lasun, e la numanu balang. Itumpak da la ring gamat da karing masakit, at deti kumayap la. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Bala pung daratang ya ing New Year, siguradung atin tamu pung gagawan a New Year's resolution, ne pu? Nanu ing kekang New Year's resolution ngening banuang iti? Potang sinabi mung New Year's resolution, atin kang bayuan. Itang matsura mung panugali o itang matsura mung daraptan inyang milabas a banua, palitan mu ne, ilako mu ne, magbayu na ka. New Year's resolution, e na ku ma-late. New Year's resolution, e na ku makipate. New Year's resolution, maging mapamintu ku karing pengari ku. New Year's resolution, manigaral kung masalese king kanakung lisyun. At dakal pa pung aliwa. Aganaka ku pu, king kekaming seminaryo king UST, ketang kekaming common room, ketang babo na ning refrigerator, atin pung metung a caption a makakabit. Sabi na pu nitang caption, "If you change nothing, nothing will change." Kapag wala kang binago, walang magbabago. Kapag wala kang binago, walang magbabago. So, yung mga New Year's resolution natin, dapat hindi lamang sa salita, kundi dapat may kaakibat na gawa. King aldo iti, pagmasusyan taya pu, kapatad, ing kafiesta na ning pangakonberti o pamagbayu nang San Pablo. Conversion of Saint Paul. Maulaga ya pu ba ini? Yes, maulaga ya pu. Uling papakit na kekatamu ning kapagmasusyan king aldo iti na itamu ngan makasalanan, atin tamung pagkakataun ban maging banal. Tandanan ye pu ita. Itamu ngan makasalanan, atin tamung pagkakataun ban maging banal, ban maging mayap. E mu sasabian king metung a taung makanyan na ka mu, e na ka magbayu. E mu sasabian king metung a taung ala na kang chance. E tamu asabi nung nanu ing daratang. E tamu asabi nung nanu ing paintungulan. Malay mu ing Apung Ginu, tagkila ne pusu ing tau ngeni, nu ya pa man anti kasya sa buntuk or kasya sa pusu ing tau ngeni. Istung ing grasya na ning Apung Ginu, yang miglapo, magbayu at magbayu ya ing tau ngeni. Conversion of Saint Paul, from Saul to Paul. Dimdam taya pu ing kekatamung first reading, ibat king Acts of the Apostles, chapter 22. Kinuwentu na ning kekatamung mumunang pamamasa, nung makananung i San Pablo mekonberti ya. Nanu ya wari i Saint Paul dati? Metung ya pung Gentile, metung ya pung Christian hater, metung ya pung Christian killer. Na potang abalu nang Kristiyanu ka, papate na ka. At nung balu taya pu itang kuwentu nang Saint Stephen, the proto-martyr, ing mumunang martir king kekatamung kasalpantayanan, i San Esteban, metung pu karing promotor, metung pu karing pepapate kang San Esteban, yapin i Saulo, a dimdam tamu. Saulo, meging yang Pablo. Kasi pu, istung migbayu ka lagyu, atin mu namang migbayu king kekang pangatau. O ita pu ing theological meaning na nita king Bible. If you change your name, it means that something changed in your personality. O ita pu ing theological explanation na king Bible. Ne, ring tau king Bible, potang migbayu la lagyu, atin mu namang migbayu king karelang pangatau. Me-convert la. So, i Saint Paul, dati ya pung Christian hater, Christian killer, metung yang Gentile, e ya maniwala kang Kristo. Dapat magsilbi ya king templo na ning Dios. Ne pu, atin kayang professor, i Gamaliel. At misan, minta ya king Damascus. At kabang papunta ya king Damascus, menakit yang maragul a sala. At sasabian na ning first reading, ning mumunang pamamasa, misaldak ya king gabun. Pero ala pung mebanggit keni na i San Pablo makasake yang kabayu. Kasi menakit ku pung iconography na i Saint Paul, inyang menakit yang sala, menabu ya king kabayu. Ala pung mebanggit makanita king Bible. Ita pung painting a ita, mig-originate ya pu king metung a Jesuit, ing lagyu na Caravaggio, ya pung mig-paint ketang painting a ita na i Saint Paul makasake yang kabayu at menabu ya inyang ikit ne ing sala na ning Ginung Jesus. Pero alang mebanggit king Bible na ating kabayu. Basta ing dimdam tamu keni king kekatamung mumunang pamamasa, misaldak ya king gabun. At mitmung sala, e ne akit. And then, atin yang dimdam a boses, "Saulo, Saulo, bakit pasakitan mu ku? Saul, Saul, why do you persecute me?" Ninu ika? Pekibatan ne, "Ninu ika?" "Aku Jesucristo, ing pasakitan mu." At milako ya pu itang kaliskis king kayang mata. Mibuklat ya mata, mibuklat ya balugbug, mibuklat ya kaisipan, mibuklat ya pusu, at oyta pu ing meging kayang conversion, pamagbayu. Migbayu ya pu. Nanung mekapagpabayu kaya? Ing grasya na ning Apung Ginu. At ing aus ta keni, in king amanung Griego, metanoia. It's a Greek term which means total change of heart. Metanoia, metanoeite. That is the meaning in Greek. Metanoia, metanoeite. Ing milyari kang Saint Paul, metung ya pung metanoia. It is the total change of heart. But when you're going to analyze the real meaning of metanoia, the etymological meaning of metanoia, meta nous. The word nous in Greek means mind. Pero bakit ing translation na total change of heart? Because for the Jews, para pu king kultura da ring Hudyo, ing pamagbayu king isip, pamagbayu ya namang pusu. So, metanoia, total change of heart, but the literal meaning is total change of mind. Meta nous. Nous means mind. Migbayu ya isip i San Pablo, dapot migbayu ya pusu. At itang pamagbayu nang pusu, migbayu yang pangatau. That is the meaning of conversion of Saint Paul. Metanoia, metanoeite, metinu ya. Metinu ya i San Pablo. Metanoia, metinu ya. Dati yang salbai, metinu ya. Uli na ning grasya na ning Apung Ginu. Kaya, itamu pu kapatad, e tala pu lalawen mababa ring kapara tamung tau. Aganaka ku pu ing lagi sasabian nang ma ku kanaku, inyang anak ku pang malati, "Huwag kang manglalait ng tao. Dahil hindi mo alam, itong taong nilait mo, pagdating ng panahon, magkaroon ng pagbabago, baka malay mo, mas mataas siya kaysa sa'yo." Huwag kang manglait ng tao. Huwag mong sabihing hanggang dito ka na lang, hanggang diyan ka na lang, hindi ka na magbabago. Malay mo, yung taong nilait mo, hindi mo alam, pagdating ng panahon, presidente pala ng Pilipinas. O yung taong nilait mo, pagdating ng panahon, maging obispo o Santo Papa. Huwag kang manglait dahil bawat tao may pagkakataon para magbago. Ang bawat tao may pagkakataon para magbago sa mabuti. Let me share with you, my dear friends, this story. In 1770, in a small Italian church, two altar boys were asked to prepare for benediction. They were Annibale della Genga and Francesco Castiglione. They both entered the sacristy, put on their albs, and grabbed the heavy brass candlesticks. But they started bickering. They were arguing who would stand on the priest's right for the procession. And their squabble escalated into a shouting match. And worse, Castiglione cracked Della Genga's head over the head with a candlestick. Pinukpuk pu ni Castiglione ng candlestick yung ulo ni De La Genga. Yung nakikita niyong hawak ng mga sakristan natin, yung bakal, yung kandelabrang gawa sa bakal, pinukpok ni Castiglione yung ulo ni De La Genga. No? What happened? Blood dripped from De La Genga's injury, and both boys began showing each other. No? Parishioners in shock scream, "Throw them out! Throw them out!" So the priest, embarrassed, grabbed the boys, led them to the door, and tossed them out of the church. Pinalabas sila ng pari sa simbahan dahil sumigaw yung mga tao, "Throw them out! Throw them out! Palabasin niyo yung dalawang sakristan na yan na nag-away." Several decades after, now in 1825, half a million people gathered in Rome for a jubilee celebration. The Pope at that time was Pope Leo XII, and his name before becoming Pope is Annibale della Genga. Yes, he was the boy whose head got cracked in our story today. Incidentally, in that same jubilee celebration, beside Pope Leo XII was a cardinal to assist him. The name of the cardinal was Cardinal Castiglione, Francesco Castiglione. And yes, he was the boy who cracked Della Genga's head with brass candlestick. Amazingly, 4 years later, Cardinal Castiglione succeeded his friend Pope Leo XII, and he himself became Pope, and he took the name Pope Pius VIII. The parishioners back in 770 had no idea that the two altar servers who were showing each other and waking each other with candlesticks, they had no idea, no clue that they were already in front of the two future popes of the Catholic Church. Hadn't they got any clue, I bet they would not have said, "Throw them out, throw them out." Sino bang makapagsasabi na yung dalawang batang nag-away, yung dalawang sakristan na nag-away, pinukpok yung ulo at dumugo, later on, parehong magiging Santo Papa? Totoo po itong kwentong ito. Hindi ko po inimbento 'to. True story po ito. Sino bang makapagsasabi na itong dalawang sakristan na nag-away, pinadugo yung ulo ng isa, pagdating ng panahon, pareho silang magiging Santo Papa? Kung alam lang ng mga tao na yung nasa harap nila, yung dalawang bata, ay future popes ng simbahan, siguro hindi nila sasabihing, "Throw them out, throw them out." Human judgment may be fallible and incorrect. Human judgment is subject to error and sometimes be malicious and ill-motivated. Who knows? The person you judge negatively may just have one day a change of heart. Metanoia, metanoeite, metanoia. And become the saint of our generation. Who knows? Malay mo, malay natin. Yung taong katabi mo, pagdating ng panahon, maging santo pala. Di ba? Walang makapagsasabi. Kaya wag nating sukatan, wag nating laitin, wag nating markahan. Do not demarcate, do not put limit or boundary to a person. Why? Because conversion is always possible. Let me repeat. Conversion is always possible. Like Saint Paul in today's feast, he was converted. From Christian killer, from Christian hater, he became Christian lover. May Saint Paul the Apostle intercede for us. Amen. Talakad ta pu. Panalangin ding malda. Kapatad, manalangin tamu king Dios, ban pagkaluban na katamung sala, pamisan metung at ding sablang pamangailangan tamu, nga tamung sumabi keya, Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Ulitan taya pu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Para karing komunidad Kristianung ating e pamikakaintindi, duda o sigalut, alutas do sana kapamilatan ning lalung tapat a pamanarap king upaya at sala nang Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Para karing dakal a kayanakan a lalaki at babaing ausan nang Jesus, lantaran de sanang tukyan at ipasyag de ing keyang mayap a balita kambe ning upaya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Para karing milyun-milyun a daranas pangadestyeru o gera, sakit o takut, mananu na sanang ding dakal a taung mayap a lub iyatad da karela ing tula at sala nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Para karing pamuntuk ning Iglesia at ding gobyernu a mamitbit maragul a upaya, dinan no ngan sanang inspirasyun ning Ebanghelyu nang Jesus, ban pisan metung do ring sablang tau at bansa king kapayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Iyabe tala naman pu king panalangin tamu para king birthday nang Emilio U. Ocampo Jr. at ding kaladua da di Remedios Castro, Angelita Manalang, Dennis de Guzman. Panalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu kekami ing debosyun nang San Pablo. O Ibpa, pakiramdaman mu ring siwala ning kekang balayan, a meyagyag king siwala ning kekang Anak. Pakibatan mu sana ring kekaming panalangin, kapamilatan na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. sikluban, uli ning kekang kayapan. Tinggap mi ya ing tinape a yampang mi keka, tinape bunga ning gabun. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan. Tinggap mi ya iting alak a yampang mi keka, alak ibat karing ubas. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing Espiritu mung sinaup kang San Pablo, apostol, ban ipanaral na ing kekang upaya at ligaya, katmuan na ke sana king sala na ning kasalpantayanan, kabang pagmasusyan mi ya iting banal a Eukaristia. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ika ing alang anggang pastul a parating mamantabe at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mu kami at parating ipaglualu. Gewa mung pastul ning kawan, ban makirake king obra ning kekang Anak, at ibat king kabilyan da karing banua, patnubayan da ke pa ngening kasalukuyan. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen a Indu na ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang banal a esposo, kayabe ring apostol, lalu na i San Pablo, at ding sablang santo, i Santa Catalina ning Alejandria, ing protektora ding Orden Dominicano, i Santo Domingo de Guzman, Santa Catalina ning Siena, Santo Tomas de Aquino, San Antonio de Padua, ding anggang Dominicanong banal, at ding Tomasinong martir, a tinupad king malmung kaburian king kekaban na ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe na ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sanang kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Lukluk tamu pu sagli. Para karetang makasadyang tanggap king banal a komunyon, magpila tamu pu king libutad at mingatba, outer lane, at panayan tala pamu pung makatalakad ding makalukluk king arap tamu, bayu tamu pu talakad, bang kanita apapanatilyan tamu ing social distancing. Dakal pung salamat. Marvelous in my sight, and holy, holy is God's name. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age, and those who follow and fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Who casts the mighty from their thrones, and raises up the lowly one. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God fills the searching with good things, the rich don't left with empty hands. Protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. The promise known to those before, and to their children forever. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. mighty from their thrones and raises up the lowly. Water ayan, sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of the Lord. God fills the starving with good things, the rich are left with empty hands. Protecting all the faithful ones, remembering Israel with mercy. The promise known to those before and to their children forever. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. On the wings of my Talakad tamu pu. Manalangin tamu. Ginung Dios, kitmuan me ing nuan a apostol San Pablo king lugud para karing anggang komunidad ding kekang talasalpantaya. Mananu na sanang ing sakramentong tinggap mi, sesen na karing pusu mi ing lugud nang San Pablo king kekang balayan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lukluk tamu pu saglit para karing mapilan a kapanyausan. Karing balang proyektu at aktibidad ning kekatamung parokya, ing pamisaup-saup king pinansyal a aspektu ing metung karing bage a kailangang gampanan. Uli na niti, pasibayu ke pung lalapit kekayu king kapamilatan ning second collection. Ding malikum a pondu, maglayun lang sumaup pinansyal karing aktibidad at kapagmasusyan king daratang a piestang balen at karing proyektu a makasaup king ikasulung ning kekatamung parokya. Dakal pung salamat at ing Dios na ing balang mablas king kekayung kayapan. Ding pung sponsors tamu para bukas, January 26, Miyerkules, Mabalacat City Officials and Employees, Honorarias, San Francisco Chapel Pastoral Council, Children of Fatima School Incorporated, at Saint Anthony College of Technology. Ngeni pu, ausan ke pu i Brother Glenn Cruz para king kayang mensahe. Mayap a bengi pu kekatamu ngan kang Kristo. Pasalamat ke pu kang Among Ervin na dininan na katamu pung pasibayung, pisyalan na katamu pung pasibayu keni uling sinabi na pu kanyang inatad mi king kai, kaluguran no kanung kaluguran deng keng Mabalacat, anya balik-balikan na katamu. Ne, Among. Balu yu pu nung nanung sangkan ot ya mung Ervin linipat ya Porac. Uling balita na tinopun Jollibee Porac. Balu yu pu, tutu pung kanyang etad mi ya mung Ervin, tutu pung makalungkut ing penandaman mi karin. Pota pu palang ing metung a pari, kaluguran na katang kaluguran, kaybat lakwan na katamu. Ay, aliwa pu ing panandaman mu king pusu tamu. At ngeni, belikan na katamu pasibayu, mesaya ta na naman pu. Among, dakal pung dakal a salamat sana keng piyesta. Pamuntalan mu reng bale mi. Agka ya pu ya Among ne. O, ita mu pu, salamat pu, Among. Antimurin pu, ating metung a magpasalamat kang Among Raven. I-welcome taya pu i Brother Andy Tuazon. Kaparishioner taya pu kening Mabalacat. First and foremost, I should like to extend my warmest greeting for a very special and holy night to all of us here. Napun pu nung atiu kayu, a-feel yu pu ing a-feel ku, a-feel yu pu ing a-feel da ring Mabalacat. Father Ervin really gave us that feeling of importance. In-acknowledge na pu ing presence da ring Mabalacat people. Minention no pu, pepatalakaran no pu, at ding king Porac pu, pelakpakan da ke ngan pu. That is something that we shall never forget. The very kind gesture of Father Ervin. And at this point, buri ku pung i-feel, ipa-feel kaya itang that feeling of importance, in-acknowledge no ring Mabalacat at pepakit na nung makananu nong kaluguran. Uli pung masyadung makaba ing program, e ku pu mika opportunity para i-deliver ke ing excerpt ning kakung brief remarks about Father. Ngeni pu, uling minyad kung permiso, banta pu damdaman na naman pu, at saka at the same time, before we part ways, buri ku pu deng taung Mabalacat, nung banu retang kantang Good Luck, Good Health, God Bless You, kanta tayu pung agnan-agnan ta, ampo itang May the Good Lord Bless and Keep You, at mayari ta pu keng three cheers para kang Father pu. This is the backup farewell speech that should have been delivered by me last night. Our Most Reverend Florentino G. Lavarias, Archbishop, Diocese of San Fernando City, Pampanga, honored guests, friends, ladies and gentlemen, a very good evening to one and all. It is indeed my distinct honor and a special privilege to be part of this very momentous event commemorating the appointment of Reverend Father Ervin S. Garcia as the new parochial administrator of Saint Catherine of Alexandria in Porac, Pampanga. May I, at this juncture, congratulate and wish Reverend Father Ervin all the very best for the future. Really and truly, it was his dedication and devotion in the performance of his duties and responsibilities as vicar of Our Lady of Grace that made him, I would say, deserving and worthy of his newly designated position at Saint Catherine of Alexandria Parish. And in the furtherance of his desire to grow more professionally, he never rested on his laurels, as he is currently taking up further studies at the University of Santo Tomas in Manila. I must confess and proud to say that he is dearly loved and adored by every barangay community members in all the chapels where he officiates Saturday and Sunday evening Mass. It is evidently true pu, uling pung deng e gana-ganang barangay chapel ning Mabalacat, minta la pu, dinatang la. It's so moving, it's so touching. Ne pung kabang-kaba ing entourage. Nya menga-delay-delay pu ing e gana-gana. That's why I wasn't given the chance to deliver this brief excerpt. So, on behalf of the people of Mabalacat, I should like to express our most profound thanks and appreciations for everything that Father has done to the Mabalacat people. How about a big cheer for Father Ervin? Rest assured, Father, that we shall never forget and will forever treasure the memory of your kind gestures. And may the Almighty Lord bless, guide, and protect you every minute of your life. And before we make separate ways, I should like to ask your favor, if you happen to know the song, Good Luck, Good Health, God bless you, and may the good Lord bless and keep you, to join me in the singing. Musician, our pianist, Bong. O, itamu ngan pu ne, nung balu ye. Good luck, good health, God bless you. That's all our hearts can say. Good luck, good health, God bless you and guide you on your way. No matter where you wander, as long as we're apart, good luck, good health, God bless you and keep you, and keep you still in our hearts. May the good Lord bless and keep you, whether near or far away. May the good Lord bless and keep you till we meet again. May the good Lord bless and keep you, whether near or far away. May the good Lord bless and keep you till we meet again. Three cheers for Father Arvin. Hip, hip, hooray! Hip, hip, hooray! Hip, hip, hooray! Thank you, Father. Pasibayu pu, dinan tayang mayap a oras ing kekatamung bisitang pari, Father Raven Garcia. Talakad tamu pu at ikanta taya ing Salve Regina. Pasibayu pu kekayu ngang sablang parokyano ning Our Lady of Grace Parish keni king Mabalacat, at kekayu ngan pung Mabalakenyo, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning malugud at mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios. banua na ning Ginu. Grasya mamagus king gamat mu. Mal a Reyna ning banua't yatu, pemalen keka manigapu. King Niño Jesus, anak mu, bendisyun ibie karing tau. King panaun ning kasakitan, bale mi ika ing santu na. Kasngawan ya ing kekang daralan, sala at grasya ne bang naningan. Ika ing tula at ligaya, ding angga magpayambun keka. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu't kalam na, king bale yang maniat saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi king Dios i Daun. Patulunan mi Apung grasya, king anak mu lapit mu ke sana. Iduang mu ing pakalulu't kalam na, king bale yang maniat saup keka. Mamilatan ka kekeng Indu, aklis mi